Kristín og Borgar, innilega til hamingju með giftinguna. Í miður þá komst ég ekki, staðarendin svo, að núna stend ég upp á þessa vettlingarnar mínu fjúkiki. Stend ég upp á hæðsta tindi, Norður Ameríku, Denali. Og þið verður bara njóta giftingurnar. Og borgar, ef þú verður ekki góðu systir mín, þá berri ég þig.